Oser, kita mati. Mate mi ia tuo sudah. Tidak bisa hidup kembali itu. Tadi sudah mati dah.